Ti takin a hriet nawh. An le, hung ko ta dam tin. Hriet met met. Hi Pi Lalsani hin a na kawr khing tieng hi, a voi tieng a na fe a. Hi a chang tieng hi an ko khawmin chi te te na hriet a. Chu chu Pathien ropui dingin a na hin thil a hriet fiena dingin Pathien kuoma, iengkim thaw thei Pathien kuoma ka ṭawngṭai ding. Chu chu Lalpa Isu thilthawtheina hmangin a na hi a fiena dingin hi ṭawngṭaina ka nei ding a na. Chu chu Pathien kuoma ka ṭawngṭai ding a nih. Iengkim thaw thei Pathien hring Lalpa, lawmthu kan hril che. Amen. Nazareth Isu Krista hmingin nang na kawr lo hre fie ta ding le mi ṭawng mi ko lo fie ta ding che Nazareth Isu hmingin thu kan pek che. Ko ro le, dam tin. Dam ti an ko khawmin hre lo a ni leiin tuhin chu dam tin an hung ko nawk ding a nih. Dam tin an ko han hre lo a na, dam tin an hung ko ding a nih. A ruolhai ko ro le. A ropui, Lalpa ropui raw se. Amen. Tuhin chu a na Lalpa zarin an veng ta. Biek theina ni ve ve an ta. Dam ti ti a hriet laka tuhin chu dam ti ti a hriet a ni ta naw nih. Ei Pathien ropuina chang thar raw se. Amen. Pathien kuoma lawmthu hril ei tih. Lalpa, lawmthu kan hril che. Amen. Kan pi, kan nu, Pi Lalsani hin a na i sukvar pek a. Biek hre thei dingin i siem ta leiin lawmthu kan hril che. Ropuina chang la, chawimawina chang ding che. Sandamtu Lal Isu Krista hmingin lawmthu pumin chuong chu kan ngen che a nih. Thina nei ro lo tho naw. Nazareth Isu Krista hmingin i na lo var ta raw se. Amen. Biek thei lo um ta la. Amen. Biek lo hre fie ta ding chein ka ṭawngṭai pek che a.